nos trae Bernardo. ¡Oh! ¡Cómo suelta la bicicleta mortal! Uno de los ejercicios más difíciles en este deporte. ¡Oh, doble! Ahí viene Cristian con un poco de impulso. Delwy doble cancán. Gira su bicicleta. Saca sus piernas a un lado. Ahí viene. Haciendo gala de su dominio. Ahí viene de nuevo Cristian. Giro 360. Ahí está la música y alarma. ¡Oh!